lalte lekhabu panina bung som palina Israel zo a haza fapa zo asa kumni alal kum chuan zudalal zo sa fapa amazia alaltana alaltan tir chuan kum som ni le kum ngami ania Jerusalema kum som ni le kum kuwa alala anu ming chu Jeho adini Jerusalem mi ani tin lalpa mit muwa thilfel tak atithina apu davidai ro chu atluk lo apa zo asa thil ti ang apiang ative thrina amai ro chu mun sang te zong the thang bo ani chuang lo mun sang ati chuan mi te chu an la in thoin rim tui an la hal reng thin tin aram chu a handin nge vele heti hi ania ami te apa lal thattu te chu athat ve thunga amai ro chu chung tual thattu fa te chu athat lo mosia dan buwa fa te wangin pa te ti hlum tur ni lova pa te wangin fa te ti hlum tur ni heklo mitin ma ni suala wangin an thi tur ni tia lalpa thu pek dan ziak ang khan edom ho chu chiruama singkhat athata sela khuwa abeya ala aminga chuan zokthel atia tun thlengin an latiani ti chuan amazian Israelal Jehova fapa Jeho ahaza fa Jeho asa nena hote mai chana iloin entiang ti in mi tira tin Israelal Jeho asa chuan zudalal amazian nena Lebanon tlanga hlingin Lebanon tlang sidar nena ifanu kha ka fapanu puya nei tirte khai ti ina cha tin Lebanon tlanga ramsa lo kala ling chu aron chil thuta der maya nang hian edom ho chu in ngei taka iril ru alo chapo ta ni hi I chapo kha tompui le mairo nang le judaram chop chopa chianna itana thalo tur thil engatan nge I chau chua don ni ti in mi atir vea nimasela amazia chuan alo ngai thadu lova chuti chuan Israelal Jeho asa chu a han chowa Judalal amazia nen chuan Judaram betsemes khuwa mai chana anin en tangeya tin Juda chu Israel telaka alo tlom ta a mitin mani in lama antlan hota theva tin Israel Jeho asa chuan Judalal ahazia fapa Jeho asa fa amazia chu betsemesa chuan amana Jerusalem khuwa akala Jerusalem kul chu Ephraim kul kongka tanga kul kil kongka thlengin tongzali zet atichima tin lalpa inami le lal ina roda khom nami rangka chakle tangkarua le bungbel zong zong a omapiang ala hrenga tang turte nen tin samari kholama a hole ta ti chuan Jeho asa thilti chanchin dangte a thilti theiziate Judalal amazia beithu ti chu Israel tilalai thu jiang na buwa achuang ni lom ni tin Jeho asa chu apile putene na amuhila samari khuan Israel te jing an phuma ti chuan afapa Jeroboam chu a ai oin alalta a Judalal zosa fapa amazia chu Israel tilal Jeho ahaza fapa Jeho asa thi nuin kumsom le kumnga aladama ti chuan amazia chanchin dangte chu Juda lal telalai thu jiang na buwa achuang ni lom ni tin Jerusalem khuwa ama an phiar ruwa ti chuan lakis khuwa atlana nima asela lakis khuwa chuan mi an tira chuta chuan an thatta a tin aruang chu sakorin an kalpuya apile pute jingan davida khopui Jerusalem an phumta a tin Juda mi zong ten kum som le kumruk mi Azaria an hruaya apa amazia aya lala an siamta a ani chuan elat khuwa chu asiam thalea Judarama atel lea chu minua chuan lal chu apire putene na amuhilta a Judalal zo asa fapa amazia kumsom le kumnga alal kum chuan Israel zo asa fapa Jeroboam chu samari khuwa alal tana kumsomli le kumkhat alala tin lalpa mit muwa thil thalo tak ati thrina
Israel te thil ti sual tir tu Nebata fapa Jeroboam sual na zong kha kalsan reng anei lova lalpa Israel te pathian in achia hlo Gathefar mi Amitaya fapa zol nei zona manga thua soyang khan Hamat luna atanga araba tui finriat thlengin Israel rama atel lea lalpan Israel te hreom zia chu anase em mai ti resia khua khirle khirlo te po anom silova Israel te tran pui tu tur tu ma anom heklo lalpan Israel te ming hi van nuai a hian atichimit laudon ti zong a soilo renga Zoasa fapa Jeroboam mangin a chandam ta zo kani ti chuan Jeroboam chan chin dang te athil ti zong te athil ti theizia te aral be thu te tunma zudaram chan ni thin Damaska le Hamad khuwa Israel te tan alo lak sak le tak thu te chu Israel lal te lalai thu ziak na buwa achuang ni lom ni tin Jeroboam chu api le pu Israel lal ten hena chuan amu hilvea ti chuan fapa Zechariah chu a ayo in alalta a